Ram-raman sinting. Tertiup angin badai. Mungkin kalau lebang langsung lepas ya. Aku yang mainin. Naikin. Yang kecil kan. Yang kecil ini kan. Ya. Ya, ngoleng-ngoleng. Ya, putus tali timba. Ya, ngoleng-ngoleng guys. Kejar anak-anak. Ya. Salik. Ya jauh itu mah. Udah bilang aja punya saya gitu aja sih. Putus. Ram-raman 2,5 meter. Jadi rebutan anak-anak. Ini siapa itu? Bapak punya Om Pendri. Pendri. Kotor. Putus lari kemana? Bukan putus tali timba lah, itu putus bener. Di sana juga ada tuh yang putus tuh. Melayang-layang tuh, jauh bener. Oh iya toh. Mana yang tahu? Iya, anginnya kencang di atas ini. Kita ke depan AC